hi guys mi am ning believe chi the technical group ai sang mutum ju pidar nasi gi video chida di hu gaming phone khra pujar pane ba ina wo gaming phone game thana ba nga ga da phone khra adu matang da ai nai najra ke mi am puning minar shi hoi aham badalaydo ji puko x3 pro cheni ai mamal chiga adum kan to jar hajer ge khadi mamal khwai ahum ba ma mid oibong adu adum budget chik tang wang bong adum hajer ke adu a khwai khai khai price ko name badum nai di chi x3 pro haji ne display je 6.67 inch ki full hd display ni adu refresh rate che 120 hertz ne ba di game sana ga ta di refresh rate wang bom chang ya di game sana display chap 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 du no refresh rate 120 refresh rate ni ta sampling gen 240 hertz ta sampling ba mangon do kin yau di speaker ni stereo ne ba stereo speaker game sana ba ga sound immersive sound ta ma khul dam ba adu ga kanoje ma gi dragon 860 ni अदु नाते गेमिंग प्रोसेसर ने हंड्रेड सिक्सटी गई है ओव पोसेरने वोरोगी फोर आईटी फाइव अगर गेम बुस्टर एदेनो सिक्स फोरटी सेवे गाबी कीमक फोने केनो कैमरा से माइमराज फ़जेबो कैमराजे कैमरा अहम कैमरा मैं फोर आई मेगापिक्सोम आईट मेगापक्सोम टू मेगापिक्सोल अगे फ्रंदना ट्वेंटी मेगापिकसल नहीं बेट्रीस फाइव थाउजें वन हंड्रेड सिक्सटी एम एच होगी पॉलीमर बैटरी पोलीमर बेट्री बैटरी बेट्री खर फब हेल्ले थर्टी थ्री वॉट चार्जर मसाई बोस आपने वन टी बी बोट एक्सपांडेबल तब या केंोसें मेमोरीसेंगे बेरियसे सिक्स जी बी एमग अट जी बी एमग रेम रोम वन 100 28 GB ne blaise e magi mamal se uh, 18999 amaga 20999 amaga hai uh, 19 haidi 19000 amaga 21000 amaga tare apui uh, gi khwaide hongbodai du se kanu uh, da best variant la ju je poco x3 pro

my refresh chu ma ju 120 hz refresh ne adu ma ta sampling rate na chaina 240 ong ne adu ma ngone chide na 300 ne ba 300 hz ta sampling ba adu ga 4d vibration ya dual liner speaker ne ma ngone chau ja adu ga kenu ne high fi chip na ne ma ko gi ma kul high res kan la ise kenu da tv de ga lakom immersive sound ta yam nu ngai ba kenu hen ne adu ga ma gi kenu ji chide na mu flagship chip chhe ne ma ha ba snapdragon qualcomm snapdragon 800 80 ne ne triple ne ma ha octa core processor ne adu ga 2.9 hertz 2.96 gigahertz oi mai kanu jina core adreno kan gpu se mai gaming gpu je adreno 660 ninga saidi mar mo hinga laine mangon de chu ke mangon de camera ahum ore adu moisigim ba gaming phone ja yamna camera je ke

ᱡᱮ uh, 660 660 ᱠᱟᱯ ᱪᱮᱫ ᱞᱟᱜᱟ ᱢᱮᱢᱚᱨᱤ ᱥᱮᱢᱟ ᱜᱚᱱ ᱢᱮᱢᱚᱨᱤ ᱢᱟᱠᱷᱟᱱ ᱠᱟᱱᱚᱱᱮ ᱨᱮᱢ ᱡᱟᱢ ᱪᱟᱣᱮ ᱢᱩᱡ 8 ᱡᱤᱵᱤ ᱢᱟ 12 ᱡᱤᱵᱤ ᱜᱚᱱ ᱨᱮᱢ ᱪᱤ ᱟᱫᱩ ᱨᱚᱢ ᱫᱟᱱᱟ 128 ᱡᱤᱵᱤ ᱢᱟ 256 ᱡᱤᱵᱤ ᱢᱟ ᱜᱟᱱ ᱞᱟᱹᱭ ᱥᱮ ᱮᱠᱥᱯᱟᱱᱰᱮᱵᱚᱞ ᱟᱫᱩ ᱢᱟᱜᱤ ᱠᱟᱱᱚ ᱪᱮ ᱟᱠᱚᱱᱤᱭᱟᱢ ᱱᱟᱞᱮ ᱡᱮ ᱢᱩᱭ ᱜᱮᱢ ᱥᱟᱱᱟ ᱵᱟᱭ ᱟᱢ ᱜᱮᱢ ᱥᱟᱱᱟ ᱵᱟᱡᱤᱱ ᱜᱤᱫᱟᱢ ᱚᱠᱟ ᱢᱟᱭᱫᱚ ᱜ 66 वटी फर्स्ट हजार मा बोक्स आपन 66 वट छै आम फजन चावर दम हादि 22 मिनेट छ नंगी बेटरी मागी हाजी आउ जरे बेटरी जे फुल होइ दिने मागी बेटरी केनो जे कैपेसिटी जे 4400 एमएच ने 22 मिनेट से बेटरी फुल होदि बुंगाय फाबना थे बा अदो माइन ममल से सिदले जे 39990 एमगा 34 43990 एमगा ने बा अखोई गी केनो द गेम केन द मिड रेंज लाइ जे आइको 7 लीजेंड अदो अखोई गी नसे गी खै हाईएस्ट वेरिएंट ओइन लाइ दुसे एसएसके एसोस एसोसी आर रोज आइभेमा डिसप्ले सिक्स पोइन्ट सबै सबै अहिटक सुपर डिस्प्ले ने अधुगा दि आर टेन प्लस सार्टीफा मैदेखि मान खाइदिने रिफ्रेस रेट्छ वान ट्वेन्टी वान ट्वेन्टी हार्स मान न, फोर्टी फोर hyperpass oiw ne, aduka tath sampling di chak na 300, tath sampling na aduka ma gi protection jaya gorela, koning gorela victus haji, kwa aigik gi haji, pogo to surface oiwa kano ne protection jayam ma gong ne piri jaya gorela victus haji aduka 4D vibration jaya, oka ni ma gong da adu dual liner motor kainakwa oka inu game sanabuka imershik oiw jayar jirga, baibatang la oiw juk ko dhanyam nga iyo pahambo to, aduga dual speaker ni ma gong oiwa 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 adu dual amplifier jo oiwa oiwa jayar, mithaagi high res ni 4X CD quality ki 3.5